Jotonon phung kaham tei jotono lamsogo ani blogo iko naidi ani lobia thaibai tongkha tini nang obono first time khaknai ketabo khagoi obono chung chini mono nogo tlang thangnai ma babono tlang charwnai first time thaimani ba chungbo chayako bongnono swkang kathar khe charwnai hingke chung deros hingke to chung khagoi chakha 2-3 bar no hingke tini deros bo khaknai tei lobia bo khagoi tlang thangnai je manmani obo lobia thas thaikhamung kwbangma se thaikhamung obo ko yong chagmani bagui se joto bosok rok kokro wngbai thangoi torimalia je bosok hammani asuk jora tuino se thaima tongsio tei kotor rok kolok rok ongoi simalia bosok rok to yong chabaijak hingke haipano ja manmani sak khagoi nawano kolok mo bwthai bo kaham no ke je chikon ke tei torimai ang tongkha yong bai chajakmani hingke abono joto khagbai nanai ang chung nok ni phainani no 3-4 din ba 5 din rokle nangano haini bagui je kisa tornani nainai torjak rok no hingke joto khagoi tlang thangbainai tei kebo khagnai bo kwrui orole hingke tor bai bora khai tongnai se haini bagui je kisa torjak nai jotono khagbai nanai tong dini rok daksa hingke blai kwkhwrangni bagui besera habbai tongo no nukya hingke khagbai kha iko naidi deros hingke tini bai khe 3 bar ma chanai tei lobia hingke tini no first time ma khago bo khe swkang no ready ongoi ongkhorka nogo thangnani bagui hingke chung chini gate rok kaham khe khawui ma klangnai chung 4-5 din ni bagui nogo thango hingke boi rok habnai se haini bagui kwrak khe khawui ma klangnai tabo hingke para thanglaina bagui ongkhorlaikha hingke chung train bai thanglainai chini bike no hingke kumui songni aro kwlangui thangnai hingke kumui hingke chung boni tomtom bai tonwi rwnai hingke chung tak first o kumui songni aro thangnai tabo bike bai ordek thanglainai kumui songni asuk jora chini bike no aro kwlang thanai hingke boni tomtom bai thanglai haini bagui tabo khe dogano kisa bathak gana baini bwsajuk albina ni banda chips kisa nainagrana bono nugya balok sokha chung ageo borokni nogo bara tongo haini bagui hingke tabuk chung aro cheui thangkha hingke ba tei bo bai malaya tuksoka belai kheno khatang kha bo bano haino khatang jago hingke ang bo taimanya belai borok aro phainani biji mangso ong tongo hingke ba hingke norog ageo o lama tuimang ani video nukha na ani vlog o lama mang ang khaio phaimani thangmani dogan thangmani university thangmani joto o lama tuimang khaio hingke tabuk tini tei waisa haino hai kodokma salni yagola ang thangui tongo ani tongmani jaga o mane ang ageo bara tongmani jaga o iko naidi bongni tomtom buino thangnai chung bongni nogo no chini bike no kwlangui thangnai haini bagui bongna khe bike rok tongnani bo safety haikhe ma tongjago tang hingke haini bagui chung oro kwlang thangnai tei kumui ni tomtom bai no chung thanglaihnai hingke ang oro sokpaimani loge no ageo ang tongmani ani room o se swkang thangui ma naigra se o nugya doksoka hingke ba aro se swkangma thangsi o iko naidi ang oro nageo tongo ba blai rok klaibai tongkha borok si tongjiya hingke ba albina bai malaina hini phaimani se albina base ako thumani chongphungai sri train chlamnani phaina nangkha hingke ba bo base ako ta hingke khe yong boroi boni nana khe kok rok akon rok sabai kha tabo khe thangsinai kumui bo tomtom o kakha hingke thanglai sinai holo tei waisa phaipro malai sinai chung nok ni kifil pura haino sisi ni bike oro si tonjak hingke chung haino hai oro phaina nangnai hingke ba afro malai simano hingke tabo khe jerani station o sokpaikha tini kisa train phainani late ongnai pu hingke ongkhorlai sinai sokpaikha jerani station o kumui hingke phaidi chung phaibai ke do akon
Hingke naidi tiket tanmani borok bangmani angke basali ayakung rwai hini ani bwsaini basaka hingke tanbai kha tabuk tei kaisa jaga o achuklaina bagui thangbai tongo train phaina kasoka 7:11 o phainai train hingke chung ta koita baji tong 6ta buso ha 6:53 baji kha hingke 57 6:57 hingke chung ayang teisa ukulogo thanglai tong ayang ke seat dong mano haini bagui hingke thanglai tonglaio tini bude seat maya bus ai ma thangno saimaya chung kuno fro hingke pura bus ai thana phanchi yak waisa sakarok ti sairi rejak tai tiklai maya ama hayong thango ge tini bahayong saimaya emne station o borok bangman nugo ge taman chung yang ukulog digi thanglai tonglai tabo ang train naisingui tongmani bu samai je nano ukulog ti video khai tongo angke saisimanya taxi nugui ro ke ko chini train bu sok pai kha chung last phaising si phai naising tonglaio hingke tini bude seat mano maya saimalia daily manya mang bus ai mang sima thango eko naidi borok bangmani masa masa hamnanche ase sukrep jagi sima habu ni ko borok bangma chung seat malia take start rokha hingke take ambasa sokpai ma asukha take ongkhorna nengkha mono sokpai kha mono station o ambasa phaisi seat manchio je somoy phano ambasa jora sokpai khe borok rok ongkhorbaio tei hingke mono bo sokpai khe borok rok kubang ongkhorbaio hingke haini bagui chung ambasa jora phaikhe no seat bo mano hingke mono o sokpai khe no yang kisisa sima kao chung khe gari bai thanglia chono monai nasa phainai pu keu ko kumui ageu khe boni gari bai mang thango eko naidi monai sokpai jaksi chungkhe sai simaya bo chung phaiyasen chikang no phai bathagui tongpaijak chono asana bagui hingke thanglai sinai hingke monai no chalok rolia boni dara si chalok sio obo hingke o school hingke ageo boni dara mane ni bwsai pori thangmani school mono school ke o bridge tui no chungma phaio taktei ba bridge no ulta phirok chawi ma thango hingke tini ni video ani osung nong sinai hingke ang nogo phaimani tam khaika khaya norok next video o nai mansinai hingke norok ani video no puilani simi paithak jora nai tongma bagui belai kheno jotono no haino hai hambai।